Családi időszámítás. A kakaómat a tengerbe csöpögtettem, és figyeltem, ahogy feloldódik az édes barna pötty az Adria átlátszó sós nyugalmában, és egy pillanat alatt végleg eltűnik. Ma vagyok napra annyi idős, mondta anyám, mikor befejeztük a reggelit, mint halála napján az anyám volt. Fejest ugrottam egy szikláról a vízbe. Tavaly napra pontosan tudtam én is, mert hetekkel korábban kiszámoltam, mikor lettem napra annyi idős, mint az apám volt, amikor megszülettem. Unalmas hétköznap volt, szerda. Reggel az ágyban kortyolgattuk a kávét, szúrt a borostád, ahogy megcsókoltalak, mint bennem a tudat, hogy nem lesz, ki a homokórát újból megfordítsa. Alors donc en français, famille chronomètre. En laissant mon cacao s'égoutter dans la mer, je regardais les gouttes brunes et sucrées se dissoudre dans les eaux salées, calmes, transparentes de l'Adriatique, pour disparaître en l'espace d'une seconde. Aujourd'hui, a dit ma mère à la fin du petit déjeuner, j'ai atteint l'âge qu'avait ma propre mère quand elle est morte. J'ai plongé de la falaise, me suis jeté dans l'eau. L'année dernière, après des semaines et des semaines de calcul, j'ai réussi moi aussi à localiser le jour où j'atteindrai l'âge exact de mon père, à l'instant de ma naissance. C'était un de ces jours ennuyeux de semaine, un mercredi. Nous savourions ensemble au lit notre café matinal. En t'embrassant, j'ai senti le dard de ta barbe, épineuse, prise de conscience que plus jamais personne ne renverserait ce sablier. Családi vakáció. Ezért hoztalak Firenzébe, mutatott apu Botticelli Vénuszára. Ilyen volt apád, mikor elvett. Állt meg anyu a Dávid szobor előtt. 10 évesen csak mászni szerettem. Tornyokra, romokra, sziklákra. Loholtam a csiga lépcsőkön felfelé, és körbe-körbe a dómkupolában. Hisz apu teljesen más, gondoltam. Öregebb, kövérebb, szőrösebb. De én ilyen leszek, ha nagy leszek. Apu máig idézi döbbent arcomat. Ezért. Viszont ha a Dávid szobrot látom, kamaszosan zavarba jövök. Vacances en famille. C'est pour que tu vois ça que je t'ai emmené à Florence, a lancé mon père en pointant du doigt la Vénus de Botticelli. Au moment de notre mariage, c'était ton papa tout craché, a dit ma mère devant la statue du David. Mais j'avais 10 ans et juste envie d'escalader les tours, les ruines, les amas rocheux, me frayer un chemin le long de l'escalier en colimaçon autour, tout autour des dômes vertigineux de la cathédrale. Bon, ai-je pensé, papa ne lui ressemble pas du tout, trop vieux, trop poilu, un peu gros. Mais moi, adulte, je serai comme cette statue. Papa se souvient encore de ma réponse médusée. Pour ça ? Mais chaque fois que je revois le David, je me trouble, comme un jeune garçon. Kalitka. Hajnalban félrészegen, cigifüst büdösen besúrrantam a templomba, kimerülve és az átbulizott, átszorongott éjjel után, és letérdeltem a pálmák közt Krisztus elé. Kamaszként olyan jó volt egyedül beosonni, mikor üres és néma volt a templom, és imádkozni az igazi szerelemért. Mert titokban szerelmes voltam a legjobb barátomba. Hasított, kínzott, úgy kívántam benne a férfit. Ma már a templom kapujában nem juthatok a rácsoknál beljebb, és egy autóriasztó víjogásában szótlanságom zeng, mint az érc, peng, mint a cimbalom. Cage. À moitié ivre au lever du soleil, puant la cigarette, je me suis glissé dans l'église, épuisé, après une nuit passée à faire la fête, pour m'agenouiller devant le Christ au beau milieu des rameaux. Adolescent,
j'aimais ce genre de visite solitaire, dans l'église vide, silencieuse. J'y faisais, par exemple, une prière pour un amour véritable. À l'époque, j'étais secrètement amoureux de mon meilleur ami, déchiré, torturé de désir pour l'homme qui était en lui. Mais aujourd'hui, une fois franchi la porte, je ne parviens pas à dépasser le grillage. Dans le cri perçant d'une alarme de voiture, les mots que je ne trouve pas évoquent le tumulte des cuivres ou le tintement d'une cymbale. A mesekönyvben. A mesekönyvben a kis királyfi mindig királykisasszonyra lelt. Néha varrólányra, ahogy a nagyira a nagypapa, anyura apu, Júliára Rómeó. Évek kellettek, hogy felfedezzem, a valóságban a kis herceg néha a kocsis fiút szerette, és valamelyik nagybácsimat sosem látták nővel. Nem a saját életemre készítettek. Ez is olyan, mint a télapó, örömből szőtt csalódás, mese, és a legerősebb, mint a bújócskában. Akkor is nyer, ha csal. Dans les livres de contes. Dans les livres de contes, le petit prince finit toujours avec une petite princesse, ou parfois une cousette, comme grand-papa et grand-maman, maman et papa, Roméo et Juliette. Il m'a fallu des années pour découvrir qu'un petit prince pouvait tomber amoureux du chauffeur, ou encore qu'un de mes oncles n'avait jamais été aperçu en compagnie d'une femme. Je n'étais pas préparé à la vie qui serait la mienne. Un peu, tiens, comme à la Saint-Nicolas, une déception teintée d'allégresse, un conte. Et comme à cache-cache, où c'est le plus fort qui gagne, même quand il triche. Ajándék. Este már egy szót se váltottunk. Korán oltottam, ne is lássuk egymást. Ő az ágyban aludt, én egy matracon, bámultam a plafont, forgolódtam, kimentem az erkélyre rágyújtani, és hallgattam megszokott szuszogását. Mikor felébredtem, üres volt az ágy, a pokróc felgyűrve a földön hevert, és a fotelből eltűntek a ruhái. Elvitte a könyveit is a polcról, és az arckrémeit a fürdőből. De még éreztem dezodora szagát, még nedves volt a törölköző, langyos, és a konyhában egy bögre kávé várt. Un présent. Ce soir-là, nous ne nous étions pas dit un mot. J'avais éteint tôt la lumière pour éviter son regard. Il dormait dans le lit, pendant que sur mon matelas, je fixais le plafond, m'agitais, me retournais, sortais fumer sur le balcon, guettais son souffle lourd, familier. Quand je me suis réveillé, le lit était vide. La couverture gisait en boule sur le plancher et ses vêtements avaient disparu de la chaise. Il avait aussi retiré ses livres de l'étagère et ses crèmes pour le visage de la salle de bain. Mais le parfum de son déodorant flottait encore dans l'air. La serviette était encore humide et un peu chaude et, dans la cuisine, un café m'attendait. Álomból álomba. A vonat megállt, de átaludtam, és még álmomban is álmodtam. Egy emlékben szálltam le, felnőttként gyerekkoromban, Zemplén, nyár, tanya, tehenek. Az istállóban a szénán aludtam, és a szomszéd fiúval játszottam egy írországi álomban. Felébredtem, és mindenem viszketett, bogarak és hangyák izegtek testemen. Egyre távolabb otthonról, álomból álomba ébredtem, és az egyikben leszálltam, hazaértem. Már eltévedtem, mikor felriadtam, két állomás között állt a vonat. De rêve en rêve. Le train s'était arrêté, mais je le traversais en dormant. À l'intérieur même de mon rêve, je rêvais, je débouchais sur un souvenir, un adulte à l'intérieur de mon enfance, les bois de Zemplén, l'été, la ferme, le troupeau. Je somnolais sur le foin dans l'étable,
et jouais avec le garçon d'à côté en rêve quelque part en Irlande. Je me réveillais, ça me grattait de partout. Insectes et fourmis rampant sur ma peau. De plus en plus loin de la maison, je me réveillais d'un rêve pour pénétrer dans un autre, sortais de l'un d'eux, me retrouvais chez moi, perdu cependant, quand en sursaut je me réveillais. Le train immobilisé entre deux gares, désœuvré. És akkor még egy utolsó vers. Et un dernier poème encore. Teiresias vallomása. Néha felriadok álmomból, és nem tudom, mi vagyok, öreg vagy ifjú, fiú vagy lány. Meg kell érintsem magam, izzadt testem a nedves ágyban, az egyetlen bizonyosság. Teiresias ül velem szemben, kutyát sétáltatott a tabámban, és egy padon pihentünk meg. Hogy sötét van vagy világos, már régen mindegy. Megállt a belső óra, mely tudta a napszakot. Már rég nem a jelenben élek, csak a jóslatokban és a mítoszokban. Már az utcán is eltévedek. Rágyújt egy cigarettára, és megvakarja a kutya fülét. András, el tudnám csak egyszer mondani, mert álmomban mindig nő vagyok, vad és vonzó, elérhetetlen, kit megbámulnak a férfiak. Álmomban saját melleimmel játszom, a bőröm puha és finom. Álmomban vibrálnak a fények. Fehér botjával a bokáját vakarja, kezéről, arcáról hámlik a bőr. A kutya egy sűnre talált. Már csak néhány percnyi emlék, életem legszebb korszaka, mikor még kívántak a férfiak. Felsóhajt, köp egyet, elnéz. Ha szereted, hogy férfi vagy, vigyázz, mert lehet nő leszel. Olyan vékony a kettő között a határ. Nem tudtam, mert ha teherbe esem, lehettem volna nő és anya. Confession de Tiresias. Parfois je me réveille après un rêve et n'ai pas la moindre idée de qui je suis, vieux ou jeune, garçon ou fille. Je suis obligé de me toucher pour vérifier, avec pour seule preuve mon corps en sueur dans le lit trempé. Tiresias était assis en face de moi. Il avait promené son chien, j'avais couru. Nous nous étions tous les deux effondrés sur un banc. Qu'il fasse clair ou sombre n'a plus d'importance depuis longtemps. L'horloge intérieure qui connaissait l'heure du jour s'est arrêtée. Ça fait des années que je ne vis plus dans le présent, juste dans la prophétie et le mythe. Je ne peux retrouver mon chemin dans la rue. Il avait allumé une cigarette et grattait doucement l'oreille de son chien. « András, si je pouvais en parler, juste une fois peut-être. Dans mes rêves, je suis toujours une femme, farouche et désirable et totalement inaccessible, adorée et admirée des hommes. Je joue avec mes seins dans mes rêves, ma peau douce et délicate, et la lumière tremble tout au long de la séquence rêve. » Il se grattait le tibia avec son bâton blanc. La peau se détachait de ses mains, de son visage. Le chien avait trouvé un hérisson pour jouer. La plus belle période de ma vie semble si courte à présent, une question de minutes. C'est quand les hommes me désiraient encore. Il poussa un profond soupir, cracha et détourna les yeux. Si tu as plaisir à être un homme, sois prudent. À n'importe quel moment, tu peux te retrouver femme. La frontière entre les deux est trop étroite. Peut-être que si je portais un enfant, je serais encore une femme, une mère.